Республика Тарсулталах Кебеи, Бескюля, Айен Солун, Юхис комплексен туту, Кюнистери Тюнери Тохталах Бар. Ахса Нигадири, Ахас Километр, Тюцис Метри Усталах Сол Болотната, Унгуллухтах. Быйыл сайын күн жыл туран берін кебей солын тұтуға үлі қамнас тәтімнәқтік бар бұта. Олықты қос бітірәтшіт кебей дірстрой тәрілді 4-6 километрдан түгіні ұраққа дері сол болатынатын тұтан бітірін ғос комиссияға тұттыр яқтағы. Сүрін үләті үсі аспыт сылтын сағалам бұта. Бор күтудың үләті түміктенен әрір. Білген сұрақ сердерінен үрдетейді сол таңаға ден аттағы үйе бір үйті оңғылары қағылы. Түркететенлер бұйыл, әйілге бұйымытын бұйылгыға көрем беттер, анан бұйыл туттарар болды бұл сол бұтын. Солы тұтуға түрдің кеге 15 техника үлелер. Білген түйінін айны тұңырбат күнігін сүгін ирербет болан техника үлеті қарғыстанар. Бұл сенте апай бұл барта адақтан. Бір үй пашты үлелі әбәті біт, аны кариердар бұдың бұл барта ұлы. Илия алылар, бұр бұт үнчағай, бұл масыналар бұта сыстыра қайыр атынан, үлі бітетіме арық бұта арар. Мандык инчагай халлаңа сменаннан солбуса сыджан үлелеті қара күйілақ болары білдер. Үр кемге тірілтіға тракторист абыт Игор Кобяков бұ погрузчиктах тракторын көрін харайын түрді сылын идже сыджар. Бір саңа олып бар, қораттан қатбет оғын, үйретен менің, үкі смена күйінгі үлелер, мен бұл, бәм күміс үлелер. Ақсынеңгі кәбей дәрстрой тірілті ағыз километр 400 метріні тұттырдағына кетегейлі бетекпет жүгіған берір. Қос бітірәтшіт әтенгіл әләтіғына дұруге сақа келер сылаға тендірге керсе, сол тұтудығыр олықтоқ жан күттіғақтыра тұрдаған. Туяра Көкрева, Василий Федоров, Сақа телевидениеті, Кәбей.